Bangladecór muhajir kempottú kissú añárar nojuwan fuain ókkol. Añí 25 tarík mesesor mazé hoóilam, 25 tarík 11 macór kilifór mazé añí hoóilam hotá yían. Añárar muhajir kempot asé dé Rohingyar kissú yut uçédde hodún fuain. Aijjó agamata kissú nozané. Endilla fuainnún loizai loizai Arkanor mazé dali di féle, en hoiyé dé yíanor ekkán sábut. Aijja onorár miyontú 30 taríkka 11 mac, onorár miyontú diya zar. Zibá uggúa bídiyo uçí aiccé sosiyal midiyar mazé duñrera. Ere mazé bídiyor mazé ki hoódde? 27 tarík zibá 11 mac, Mondhúl ótti Mondhúl uttore foijjonto zedún Nafor doriyar hañsa loiyóre, ki nam bóli hoó, Mog bagir gáñthi ókkol accíl. Iínoré Bormar Min Aung Hlaingor zet pellin aiyóre, larar pellin aiyóre, boro boro, boro boro bum mariyóre, beca beci mora de gaili óiye hoódde endilla hóbor ókkol uçí aiccé, onorá beggúne fúinno, onorá beggúne deikkó. Tóile aziyar thaimor mazé kiyólla bídiyo ibár mazé muhajir kempottú, RSO r torfóttu Arkanor mazé jahad goittó giyé dé eçé, Bormar militariye bumbari goijjé dé eçé, zet pellin loi. 58 zon mori giyé goi, háit zon faraiyé dé eçé, Rohingyar nojuwan ókkol. Dui zon firi aiccé, dui zon gaili óiye, folana hospitalor mazé asé, onorá aiyóre meherbani gorí dola óu ai, en hoi, muhajir kempottú Rohingyar pablik ókkole bídiyo gorí kiyólla tuler? Tóile báiyain, Rohingyar pablik báiyain ókkol, Rohingyar murubbi hozorot ókkol, onorá gom gorí kiyal goró. Itará zodi Rohingyalla zodi practically ham goittó, itará main no háito báiyain. Itará ze háit zon fargorá diyé, e Mogor gáñthir mazé, Mogor fúañti accíl dé tolla, héçe lattar mazé mara giyé dé. Bumbari goijjé dé mara giyé dé. Militari de hono middle larai no goré, middle larai goittó hoitám de, itará middle larai mazé, RSO r fuain loi miyom mikká óiyore middle larai mazé moijjé, en hoi faittám. Militariye maijjé en hoi faittám. Toi yá itará nize baze hoódde ki, zibá 27 tarík 11 macor mazé bumbari goijjé, íbar mazé 58 zon RSO r fuain mara giyé, kempottú faraiyé dé fuain, ar dui zon firi aiccé, kula ala háit zon faraiyé. Tóile bumbari goijjé dé, ere Mogor ere maijjé bái, héçe Mogor gáñthit no maijjé, itará kiyólla moilló? Tóile maana to itará to Mogor fúañti golai di di, yíanor ekkán sábut né naki sábut no? Iín uggúa gura fuain niyat faibo. Ek lomborot yían báiyain, onorá báfa sinta goró goi, añára Rohingyar nojuwan e uçédde kempor mazé fuain iínoré ki goré iín Allahu alom, onorá Rohingya báiyain ókkol húciyar ó goi. Dui lomboror mazé, ehón onorá dehór duniyar adalotottú dóilla bodóilla statement ókkol bair gorér, Min Aung Hlaingor warning onorá añára dekír, fúnir. Tóile Arkanor mazé duwá guruf asé, uggúa Rohingya, uggúa Mog. Ehón Mogor uore beca beci pressure ókkol forer. Beca beci Bormar Min Aung Hlainge yó Mogor uore beca beci document ókkol toiyar gorí duniyare zanat de asé. Ar héndilla yó beca beci document ókkol Arkanottú loiyóre duniyare Mogor babote de diya asé. Onorá fúniba, itará Self Defense Force zedin boni zagói, edin RSO r nam yián buzá felibo itará. Iín bekkún guruf uggúa, NGO fuzari ókkol, Rohingya koumoré sáhar nahár gorí felibo itará. National Defense Force zedin toiyar goré, sedin RSO r nam yián zaibo goi. Tóile RSO r nam yiánoré zedún Arkanor Rohingya koumor ducmon, zibá Rohingya koumoré marer 2012 lóti, ibáre basai loibolla zedún ibár mamala asé, beggún e RSO r matár uore tani ore loibo itará. Iín hono añárar nojuwan ókkolor hosúri no, yián gom gorí kiyal goijjó arbar. Ziíne Arkanor mazé zar, mori zargói, gáli ór, ekule aái zargói, hítarar hosúri no. Keéngoillé itará dase Mog bagiré basai faribó? Mog bagir uore pressure foredde íba keéngoillé itará pressure íba itarar matát loiyóre dase, RSO r matát loiyóre, ki nam bóli hoó, utaráre basai felibó. Iye plan ibá yó solodde dahá zar. Hon hotár uore en hoilé, ar uggúa video loi fai, Mongdu, Agostor 25 tarikká zibá namo hoiya video ibá ya. Ibár uggúa media ye, ibáttu fusár gorér Rohingya ibáttu. Siddhapara ma ainar building ekkán asé bóle, yián ma RSO ye tarare dóri rainni. Media ma report dede bái. Dahati goijjé de RSO ye, rape goijjé de RSO ye, guli mari mari félaiye de RSO ye. Zulum gorédde yó RSO ye, crime gorédde yó RSO ye Mondur mazé, en hoiyóre Rohingya ókkole Monduttu report ókkol íba dera. Ó báiyain, dhoóñr master planning. Mutamuti Rohingya furai zogói, ítara planor bútore Rohingya hótom ói zogói, honó osubida nái. Mor uba táa foribó. Tará zibáre muhábbot goré, íba táa foribó. Toi tará muhábbot goré de híbare, híbar moddima ókkol ítara matár uore loi felibó taniyoré. No, ín ítara goijjé de no, ítara goijjé de. Hé, hoi ítara tani loibó de, héndilla, héndilla plan fura gorán dahá zar. Yián añár dilor bútottu hoóidde. Onorá yó sóo noile. Ar noile kella bazi ókkol, Rohingya báiyain ókkol. 27 tarík 11 macór mazé zibá bumbari goijjé bordaror mazé, fañs sówan gáñtir mazé, Mog bagir gáñtir mazé, Hálor Hañsari, Nafot Doriyar Hañsar gáñtir mazé bumbari goijjé. Héçe kella Rohingya moitto bái? Morile sikka mikka zaiyóre Rohingya pablik ena moribó? RSO r manúic kella háizzon giyé de moribó? Ín kella beggún mori zaibó, dui zon bana firi aicce gori hoó. Moronor mane ki? Tóile Mogor fúañti tará gáñtir mazé accíl de no? Mog bagir fúañti? Tui sabut ói giyé goi né? Etolla báiyain, Rohingya koumor beci miyar lik dahár bái, añára decór mazé hoto miyar lik daháito, añára gura táite dekkílam bái. Buzó né? Miyar lik dahár Rohingya koumore, ine añárar Rohingya koumor activist ókkole, murubbi ókkole, bare Rohingya lla ham gorér hoddé ín. Ó Rohingya báiyain ókkol, añára onora pablik báiyain ókkol, ezonore ezon attack gorór. Hakikotor uore aiccó onora báiyain. Rohingya koumore kengori bese de yián hoi faro né? Zano né? Añí dahái di pablik ar niliyore. 2012 case hone? 2012 mazé zedún cóoror mazé gúra zali féille, fura diyore, mari féille, gussá loiyore, sórakke iye Rohingya musolmanor gussá loi, rape goijjé, edukkún goijjé de inor document hoçé? Hé time mazé MP accíl malla, hé time mazé DG accíl malla, hé time mazé Rohingya koumor dece organization ókkol duniyar agamata dura duri goijjé malla. To document in hoçé? 2012 document loi case kella no gore? Ar case gori no faille ehón kella tuli no de? In bisi féille de Rohingya koumore ítara. Document in bisi ore foicá aiyé de, buzi faijjó né? Ítara bout dóilla gori bese koumore. E 2016 ar de 17 document bisi no fare de, Allar oli uggwá Arkanor bútore Amir sáb accíl de, etolla bisi no fare de. Híbar torfóttu sabut ókkol loi loi, loi loi, loi loi, baade de Hókkani Robbani, añí muhájer kemor mazé añárar nojuwan ókkol, elandar ókkol, maa boináin ókkol accíl. Ítarar document asé ki nam buro, dono doriya aijja Rohingya koumor, Rohingya koum hoile íba fura duniyaiye siner de. Fura duniyaiye Rohingya, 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 Rohingya hoi guzoré de, í hone document bese ekkore goijjé de no to. Hotodin besi bar Rohingya koumore bazi? Hende de ki nam buro 2014, 15, añárar busi de gudam farar mazé hende Arkan Muslim group uggwá banaiye banai. Hende de 50, 500 video, 1, 2 gonta, 2.5 gonta, 1.5 gonta, ze ítara kura zagarai de no tulle, tirinda de no tulle, u no tulle, í beggún ore ere video goijje, mani dol óiye meeting goijje, tulatuli goijje, í beggún video gori Bormar government or mokore kella diyo, í document bisi de no tura. NGO fuzari ókkol. Há? Añáráre NUG faida goribo? Kiyamotor din to NUG hodiba añára Rohingya koumor ducmon. Aijja Rohingya koumor pablik añára buzi no fari diya. Añáráre Aung San Suu Kyi zuni céc goijje de. Aung San Suu Kyi hodiba zedin Bormar bútore goille, zedin ki nam buro 1988 sal óite hortal gori ore iba miyon aicce, hedin lóti añára Rohingya musolman ore zuru suru. Ende tin hoitta hutu tu White House or modde niyaner, Punjaller modde niyaner, embassy modde niyaner, bade eppara to eppara zaito no der, Rangoon zaito no der, Rohingyare zere fare mare, zere fare sular, zere fare zuni céc gorer. Iba NUG, NLD government no niki? Iba NLD government no niki? He NLD government hoyene, añára Rohingya koumor hók dibo de. Honodin ói fare né ar? Aziya Joe Biden or hókumote zuni céc declare gori action kiyólla loi no fare? Yián báfi sai yián. Hone loito no de action. Báfi suri hoó fore de na. Accá, to yián onora buzo. Báfi suri ar hoó no fore yián. Yar baade UN Assembly r mazé ódin 25 tarikor topic or mazé hoilam, añárar 57 dece Europe lóti mili Rohingya koumor right fa foribo Arkanot. Rohingya koumor hók diya foribo. Rohingya koum tairolsa koum iba, híba hé decótte koum iba. Bana Bangladec ottu repatriation óibo de no. Gura Thailand óite, Indonesia óite, Malaysia óite, Pakistan óite, India óite, eçe asé de in óite, beggúnottu Arkanor mazé hók loi ere gola foribo. Hé hoiyóre añárar sofire ki nam bole 57 dec loi uda, Europe loi uda ki nam bole ho, zeto declare goijje 2025 or mazé iba kanun fas goribo buli hoiyé motton NUG attack kiyólla gori aiccé? NUG gom óile, Rohingya koumor hók dóri óile kiyólla attack gori aiccé? Hare attack goijje de? Attack gori ki hoiyé de? Hoó de. Yián kiyólla hoito hoó de. Age Bormar mamela hól gora foribo hoó de. Bormar mamela hól gori baade Rohingyalla añára báfa sinta goijjum de. Dekó re ya, NUG r bútore hoto boro biyaram asé, bazi ókkol. Allahu Akbar. Ei añárar koume buzí no fare. Hé NUG r bútore zibá uggwá bajet asé, duniyattú sanda tuille de. NUG hoódde ibá bái ki nam bole, óiba de horan moiya fati boni giyói ehón. Ibá sandar fati boni giyói. Buzí faijjó na? To ere bútore uggwá Rohingya koumor bajet asé. Bajet ibá itará loibolla buli, NUG buzai de ókkole loibolla buli, e ki nam bole hoó, National Defense Force banaiyóre, azad dara dara ni tirin der nei, tirin der buli horai, maincór hóbor motabek Bangladecor mazé. Ín loiyóre de óre gola diyóre, ARSA ra de yare attack goribo. Beggún mori zaibo goi de, ó de yar zendilla morone zendilla mari felibo de. Mane koumor hók kan no óiyo kene re? Koum ibá naittó ba ken hoódde hát de re? Há? Tóile 27 tarikor bombarir mazé fuain moitto kiyólla bái? Ei Rohingyar kúnno nei? Fuainore hodún mari félaiye tuáñra sóna. Hodún fuain mari félaiye ne. Ine dolare hala bana. Halare dola bana. Mohor mora to din foribo bái ai. Há, añárar ARSA-r zin men men agor agor murubbi ókkol asé, tarare hoóidde no mor bái ai. Ehón noiya alot ARSA-r nam di kuribo ARSA banai. ARSA-r nam mari Honsara banai félaiye, honsara banai félaiye, furari banai félaiye Muhammad Rasulullah. E furari banaiyóre ki nam bole Mog bagir uore zedún pressure foijje, e beggún tani loiyóre itarar matar uore loiyóre Mog bagire basaibo diya. Yián dahá zar diya, ya, ya. Buzí faijjó buli acá gorir bái. Assalamu alaikum.